El cerebro humano es increíble. ¿Sabías que consume muchísima energía? Aunque solo representa el 2% de nuestro peso corporal, usa el 20% de la energía que gastamos en reposo. Es como si fuera nuestro motor de alto rendimiento. Esta energía es esencial para mantenernos vivos, controla la respiración, el corazón y hasta crea recuerdos, todo al mismo tiempo. Incluso cuando dormimos, sigue trabajando, consumiendo la energía equivalente a una bombilla de 20 vatios. Es asombroso, ¿no? Un órgano tan pequeño, pero con una demanda de energía tan grande. Tu cerebro es literalmente una central eléctrica.